Assalamualaikum teman-teman semua, kembali lagi di channel saya Rumah Rajut. Nah teman-teman, kali ini kita akan membuat tutorial membuat konektor masker bermotif sisik seperti ini teman-teman. Nah oke, adapun alat dan bahan yang kita gunakan, yang pertama yaitu benang polyester. Di sini saya menggunakan benang berwarna salem. Kemudian selanjutnya adalah hakpen yang saya pakai nomor 3 merek Rose. Kemudian selanjutnya adalah jarum tapestry. Nah jarum tapestry ini nanti kita gunakan untuk menjahit kancingnya. Selanjutnya adalah gunting, kita pakai untuk memotong benang, dan korek api untuk merapikan benangnya. Dan yang terakhir adalah 2 kancing. Nah, di sini saya gunakan kancing yang agak kecil, teman-teman ya. Oke, teman-teman, yuk kita ke tutorialnya. Teman-teman, untuk langkah pertama kita buat slip knot dulu. Tapi untuk awalan di sini saya akan melebihkan 5 hingga 10 cm benang untuk kita gunakan menjahit kancing nanti. Ya, slip knotnya sudah jadi. Sekarang kita buat 10 chain. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah 10 chain ini akan kita satukan dengan cara kita slip stitch di chain yang pertama sini ya. Oke, nah ini teman-teman pengait untuk masuk di kancing nanti ya. Nah selanjutnya kita buat 47 chain. 1 2 3 4 5 46 47. Nah chain yang ke-47 ini kita tahan teman-teman, kemudian kita buat 10 chain lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah untuk 10 chain ini akan kita satukan dengan cara kita slip stitch di chain yang pertama tadi di sini ya, sini. Oke, ini adalah pengait untuk kancing yang di satu sisinya teman-teman. Nah selanjutnya di chain yang ke-47 tadi di sini teman-teman ya, di sini kita akan membuat half double crochet. Sini ya, sini kita buat half double crochet. Di sebelahnya lagi kita buat half double crochet. Di sebelahnya lagi kita buat half double crochet. Nah untuk ke-47 chain yang tadi kita buat teman-teman akan kita buat half double crochet hingga ke ujung sini. Nah teman-teman, di sini saya sisa 1 lubang lagi untuk pembuatan half double crochet. Kita buat di sini. Nah setelah 42 chain tadi ini sudah full dengan half double crochet, maka kita buat 2 chain, 1 2
dan kita balik teman-teman. Nah, untuk baris ini kita akan buat motif sisiknya ya. Caranya kita buat double crochet, 1 double crochet di tiap lubang. Jadi kita mulai dari sini teman-teman, 1 double crochet, 1, kemudian 1 lagi double crochet di lubang selanjutnya. Jadi kita sudah punya 2 double crochet. Nah, kita akan membuat 5 double crochet di tiap lubang. Di tiap 1 lubang 1 double crochet teman-teman ya. Kita sudah punya 2. Jadi sekarang 3, 4, 5. Nah, setelah kita buat 5 double crochet, kita akan buat kembali 4 chain, 1, 2, 3, 4. Nah, kemudian kita tarik seperti ini teman-teman, agak panjang, kemudian kita lepaskan. Nah, sekarang kita hitung teman-teman, mulai dari sini lubang ini kita hitung 5 ke belakang ya. Jadi 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi untuk lubang keempat, lubang kelima ini kita tusuk masuk ke lubang keempat seperti ini. Kemudian benang yang tadinya kita lepaskan kita ambil seperti ini dan kita tarik keluar seperti ini. Oke. Setelah ini kita buat kembali 2 chain, 1, 2. Nah, kita akan membuat di sini teman-teman. Kita akan membuat 5 double crochet di dalam lubang yang ini ya. Satu, 2, 3, 4, 5. Oke. Setelah 5 double crochet selesai, maka di lubang yang sama kita buat kembali 1 single crochet. Tetap di lubang yang ini teman-teman ya. Oke. Ini motifnya hampir kelihatan. Nah, selanjutnya kita akan buat 3 double crochet di masing-masing 1 lubang, 1 double crochet di sini teman-teman. Di sini ya. 3 double crochet, 1, 2 dan 3 di bawah teman-teman ya. Di sini kita buat 1 double crochet, kemudian di sebelahnya kita buat lagi 1 double crochet. Nah, sekarang sudah ada 2 double crochet. Nah, sisa 1 lagi teman-teman, 3. Oke. Nah, setelah kita buat 3 double crochet ini, untuk membuat motif sisiknya lagi kita akan buat 4 chain, 1, 2, 3, 4. Kemudian kita lepaskan benangnya dan kita hitung teman-teman. Di sini mulai lubang dari double crochet ini kita hitung 1, 2, 3, 4 dan 5. Kita masuk di lubang yang kelima, kita tusuk ke bawah dan kita masuk ke lubang yang keempat di sini. Kemudian kita ambil benang yang kita lepaskan dan kita tarik keluar seperti ini. Oke. Nah, selanjutnya kita buat 2 chain, 1, 2. Nah, kita akan membuat kembali 5 double crochet di dalam lubang ini. Satu, 2, 3, 4, 5. Selanjutnya kita buat 1 single crochet di lubang yang sama seperti ini. Nah, selanjutnya kita akan membuat masing-masing 1 double crochet di 3 lubang sini teman-teman ya. 1, 2, 3.
1 2 dan 3. Nah, 3 double crochet ini teman-teman adalah pondasi untuk membuat sisiknya. Oke ya. Nah, satu kali lagi teman-teman ya. Kita buat 4 chain, 1 2 3 4, kemudian kita lepaskan benangnya. Setelah itu kita hitung dari lubang dari double crochet ini, start dari sini 1 2 3 4 5, kita masukkan hakpen, kemudian keluar dari lubang yang keempat seperti ini teman-teman. Kemudian kita tarik benang yang kita lepaskan seperti ini. Oke, dan kita buat 2 chain, 1 2. Nah, selanjutnya lagi kita buat 5 double crochet di dalam lubang yang ini. 1 2 3 4 5. Selanjutnya kita buat 1 single crochet. Oke, nah selanjutnya lagi kita buat 3 double crochet di lubang yang di bawah. 1 2 3. Nah, seperti ini polanya teman-teman. Nah, ini sudah kelihatan sisiknya ya, sudah ada 3 sisik. Nah, polanya kita buat 3 double crochet. Kemudian setelah ini kita buat 4 chain. Kemudian kita lepaskan. Nah, kita arahkan jarum ke bawah dan kita hitung sampai 5 lubang dan kita tusuk di lubang yang kelima dan keluar di lubang yang keempat seperti ini, dan kita tarik benangnya. Setelah itu kita buat 2 chain, kemudian kita buat 5 double crochet di lubang yang sama ditambah dengan 1 double crochet di lubang yang sama. Nah, pola itu yang akan kita gunakan hingga ke ujung ini teman-teman ya. Oke teman-teman, di sini saya sudah hampir sampai di ujung sini, sisa 3 lubang lagi. Nah, untuk selanjutnya kita buat 3 double crochet, masing-masing 1 double crochet di tiap lubang. 1 2 3. Selanjutnya kita buat 4 chain, 1 2 3 4. Nah, kita lepaskan dan di bawah ini lubang ini kita menghitung 5. 1 2 3 4 dan 5. Di sini teman-teman ya, kita masukkan hakpennya, kemudian kita keluarkan di lubang yang keempat. Kemudian kita tarik benangnya. Oke, seperti ini. Selanjutnya kita buat 2 chain, 1 2, dan kita buat 5 double crochet di dalam lubang yang ini. 1 2 3 4 5, kemudian 1 single crochet. Oke, seperti ini teman-teman. Selanjutnya kita buat, oke teman-teman, di sini kita sudah selesai untuk baris yang ke sini. Nah, sekarang kita akan membuat motif ini di sebelahnya. Caranya kita buat 2 chain dulu, 1 2, kemudian kita slip stitch di sini teman-teman, di sini ya, di sini kita slip stitch di sini. Sini ya. Nah, sebenarnya untuk 2 rantai ini hanya jembatan kita untuk pindah ke sebelah. Nah, sekarang kita buat 2 chain, 1 2.
Kemudian kita buat 5 double crochet di 5 lubang. Jadi tiap lubang kita isi dengan 1 double crochet. Nah, kita akan mulai di lubang selanjutnya di sini teman-teman ya. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian selanjutnya kita buat 4 chain, 1, 2, 3, 4, dan kita lepaskan. Nah, kita pindah di bawah sini teman-teman. Kita hitung kembali lubangnya sebanyak 5, 1, 2, 3, 4 dan 5. Kita masukkan hakpen di sini. Kemudian keluar dari lubang yang keempat. Kemudian kita tarik benang yang ini. Oke. Kemudian kita buat kembali 2 chain, 1, 2, dan kita buat 5 double crochet di dalam lubang yang ini. Mudah teman-teman ya. Jadi caranya kembali kita ulang di motif yang di sebelah tadi. Ini sudah 3, 4, 5. Nah, sekarang kita buat 1 single crochet di dalam lubang yang sama dan 3 double crochet di bawah, masing-masing 1 lubang double crochet di sini. 1, 2, 3. Oke. Nah, untuk di sebelahnya ini teman-teman, kita akan buat motif yang sama hingga sampai ke ujung sini ya. Nah teman-teman, di sini saya sudah hampir sampai di ujung, 3 lubang terakhir. Nah, sekarang kita buat 3 double crochet. 1, 2, 3. Kemudian selanjutnya kita buat 4 chain, 1, 2, 3, 4, dan kita lepaskan. Kemudian kita hitung 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi di sini teman-teman kita masuk dan tarik benang yang dilepaskan seperti ini. Kemudian kita buat 2 chain, 1, 2, dan buat 5 double crochet. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian 1 single crochet. Nah, selanjutnya kita buat 2 chain, ini untuk yang terakhir teman-teman ya. 1, 2, kemudian kita slip stitch di lubang yang sama di sini. Oke, kemudian kita buat 1 chain kembali dan benangnya kita putuskan. Di sini saya membakar seperti ini. Kemudian kita rapi-rapikan teman-teman ya, kita selip-selipkan benangnya. Nah, ini benang yang panjang yang tadi di awalan teman-temannya yang kita akan pakai untuk menjahit kancingnya. Kemudian saya gunting.
dan saya bakar lagi. Oke, seperti ini. Nah, sekarang kita akan menjahit kancing di kedua sisi yang kanan dengan sisi yang kiri. Nah, cara menjahit kancingnya pun seperti biasa teman-teman. Teman-teman juga bisa menggunakan lem untuk lebih praktis. Tapi di sini saya mencontohkan cara menjahit karena kalau kita menggunakan metode menjahit, kancingnya lebih tahan lama teman-teman. Kemudian di belakang kita simpul. Nah, seperti ini. Kemudian kita bakar. Nah, kita akan menjahit lagi di sebelah sini teman-teman ya. Nah teman-teman, ini dia sudah selesai saya menjahit kancing ujung sisi kanan dan ujung sisi kiri. Nah, hasilnya seperti ini teman-teman. Simple, mudah, dan elegan ya teman-teman. Jadi sangat cocok untuk teman-teman pemula. Semoga video ini bermanfaat dan dapat menginspirasi teman-teman semua. Sampai jumpa di next video. Selamat mencoba teman-teman.